Bismilláhir rohmánir rohím. Tóile aijjar lesson óbode answer the following questions in complete sentences. Tóile fura gorí óre sentence or juab dito hoódde eri. Tó number 1 number hoódde, how can we improve our grades? How can we improve? Añára keéngorí faijjum de cúndor gorí? Our grades, añárar lombororé, añárar tobkaré, markoré, without additional work, battí ham gorá sára ariya. Tóile añáráttu juab diya foribóde, juab beggúnor asé, uwá se hom asé. Taráttu yiántu we can improve en goríba. We sual banai hísabe can age di diri, question de tolla. We can improve, añára cúndor gorí faijjum, our grades, añárar grade ókkoloré, without additional work, battí ham sára, héen goríyore ekkán bec ki likkúm de, by using our time properly. By using our time properly. Tó añára in lesson ot mazé saiya. Añárar yamma hoó diya. By using properly our time. Yián hora asé, e yamma asé. Hó. Hoddúr ketiya. By using your time properly. Tará tó hoóde by using our time properly. Instead, you may improve your grades without additional work. Tará tó hingro hoór, we can improve our grades. Ere you, you hoiye, añára tó we, we hoór deri. We can, ar can sol gorí dibo. We can improve our grades without additional work by using our time properly. Tará tó hingro buza foribó. Sualor juab beggún here asé uwá. Ere 2 lombor kiya? If we do not make a list of things to do. Zodi añára no banai ekkán list ciz ókkolor goríballa, what may happen? Ki ki óibo de? What may happen? Ki óibo de? Te añára no banaile añára tó fora zaibo de eri. Te añára tó yiánor kengóri bana foribó? Yián borabor hoi faijjum añára de. Edilla silla hoi faijjum. Yián óilde conditional area. If we do not make a list of things to do, things to do. Zodi añára no banai de óile, ciz goríballa, ciz ókkolor goríballa ekkán list no banai de óile, hétto añára ki goijjum? Fora felaiyum. We may forget to leave enough time to complete on important task. Yián hora asé? Osé hokommar asé no? We may forget. Yeah. You may forget to leave enough time to complete an important task. Tará tó we may, we diyum diya. We may forget to leave enough time to complete an important task. Yián óilde juab. Yián óilde ki? E 2 lombor question or juab. You may mare we may hoiyum de dura. E dura eskon diya. No conditional shorot yián hoór biya. If we do not make a list of things to do hoiyore, ebar yián foijjum. Yián foille mottor juab hó giye. 3 lombor. What should we set aside enough time for? Mane, what for? Kiyólla, what loi for loi re. Kiyólla añárattún zehénoré háli rakón sá kafi time ottún. Kafi time asé yiánottún añárattún zehénoré kiyólla háli rakón sá. Yián óilde 3 lombor suala. Te añára sualor juab ente loiyum, ere bútottu loiyum. Ze sual hé juab. Tóile we should set aside. We should set aside. Añárattún zehénoré háli rakón sá enough time. Kiyólla? Enough time olla. Hoi baade for. Kiyólla, kiyólla? Entertainment, hobbies and relaxation each week. Yián hora asé de, óder asé no? Ei amma asé. Baiththá gorí amma asé. Etiya. Ya. Tóile don't forget to set aside enough time for entertainment hobbies. Toi yián ot bana foijjé de, añára ín no gorí dóile, we may forget. We may forget to set aside enough time for entertainment, hobbies, yián diya no foribó. Relaxation each week eriya, each week. Juab beggún era asé. Tóile yá 1 lombor sual zaiyum de 4 lomborot. What is the use of a weekly schedule? Weekly schedule or use hoddé ki? Yiánor 1 lombor, 4 lombor sual. Toi sual era asé. Hoddúr foijjonto, 4 lombor sual. Toi 4 lombor sual óile baiththá mare, the use of having a weekly schedule is that it will force us to realize what is happening to our time. Te yián añára hoór tuacai, ere tuacai, sebokor tuacai. Yián hoddúr ze foóñiccé de, sebokor faiddi faiyum de, sebok non yián ibá de lamat, era hoór. E yián faiyum de yián. Etiya. It will force you to realize what is happening to your time. Te añára to hoór de, ore sual ki di de? Sual dile re, sual ammar accíl de hondilla, what is the use of a weekly schedule? Tóile, yiáne ki gor mane eniri? Yián mane juab foile añára to ekka gori bec bana foribó de, the use of having a weekly schedule is that, that, yián to that, that will force you, zaga mare will force us, e dura, to realize what is happening to our time, to your time, no deri, to our time. Yián óile juab. Ekkán gori bec hoó foredde honnán hoile, the use of having a weekly schedule is that. The use of having a weekly schedule is that. Yián hoiyóre, it will force us to realize what is happening to our time. Toi yián aiccé de 5 lombor. What shouldn't we keep? Añárattú ki no rakón sa in the space, zagar mare, set aside, zehénottú faz area, alok area, as study area, mane study area hísabe area. Te yián óile 5 lombor. Te 5 lombor juab óibo de, sual óiye de ki, sual óiye de, what shouldn't we keep in? Tañára juab bana foribó de, ere uttu bana foribó. We shouldn't keep. We shouldn't keep. Añárattú no rakón sa. Hare hare, games, radios or television eri. Ene, we shouldn't keep hoibare, hoi bade añárattú games hoó foribó, radios hoó foribó, or television hoó foribó. Hoi bade in the space set aside as study area. Yián juab duttura giri. Or tuali faiyum de. 6 lombor. Where should we sit in class? Añárattú kelasor mare hore boiyón sa. Ziín ustade hoódde fúni fari, buzí fari, hínda zagat boiyón sa hoiyé de no né? Tóile añárattú we should sit. Tóile we should sit. We should sit where we can see and hear well in class. We should sit where we can see and hear well in class eri. Ora asó de, ikká de lamba jar guddu. 7. Why should we take notes? Kiyólla añáráttu note loon sá. Ho lomborot, hát lomborot, añáráttu kiyólla note loon sá. Tóile baiththá mazé añára óre saiyúm, tuaiyóre, to añí milkai, mukai ze hoi buli, ére zai lamba cúra time lage. Tóile we should take notes because, we should take notes because it will help us remember what the teacher says. We should take notes, we should take notes. Ére asé yían de, we should take notes. We should take notes. Hoi baade why le sual goijjé de. Tóile because it will help us remember what the teacher says. Ancto lombor, what should we review? Añáráttu anomotto kiyólla soón sá when we get home? Zeéñtte añára górot foóñici. Zeéñtte añára górot foóñiciyúm héeñtte añáráttun zeén note loiyí híinoré kiyólla soón sá. Tóile juab hér uttú niyalaiyúm. We should review, we should review. Añáráttun soón sá our notes. Añárár kiyóre? Note ore. We should review our notes. Añáráttun soón sá añárár note ore. Añára zeén note goijjí óinore soón sá. When we got home. Zeéñtte añára horé foóñici, górot foóñici. Ín añáráttu anomotto ínoré soón sá. Ibár húlasa. Tóile indi ki hoiyé de, só lombor, hát lombor, añc lombor mazé, what should we review when we get home? Añáráttu kiyóre amottá soón sá zeéñtte añára górot foóñici? Yían baiththá juab ére asé de. We should review our notes when we get home. Añáráttu añárár note ore amottá soón sá zeéñtte añára górot mazé foóñici. Añc lombor, what is scanning? Scanning hoóde yían ki? Scanning hoóde yían ki? Te scanning hoóde yían ki hoóde yían lamba barota. Scanning is, horé giyé? Scanning is looking a passage. Itiya. Yíantu scanning is looking a passage over quickly but thoroughly before you begin to read it more carefully. Yían óilde scanning or maana yían. Scanning is hoiyóre, scanning is hoiyóre looking a passage over quickly but thoroughly before you begin to read it more carefully. Yían óilde ki? Scanning hoóde yíanor meaning juab. Yá 10 lombor mazé ki? What do tests let us know? Tóile emtihan hoóde híine añáráre ki zana bade? Ki zainto de héneriya? Ki zainto de? Let us know. Añáráre ki zana? Ki zainto de hotá yían eriya? Toi yíanor juab, tests let us know what we need to study more and they help make our new knowledge permanent. Yían hoóre be last mari yían sualor juab last hotá. Yían hoddúrot e yían eriya. Ki cúndor juab sóo yá. Let you know. They mane emtihan eri. Te tuáñtte ki hoór de? Test. Ya test let us know what you need hoile we need, what we need to study more and they help make our new knowledge permanent. Iure banaiba deri. Te juab beggún ere asé, indi tuáñra dóra foré de duk duk guri ore. Te incállah sualor juab kintu rakí.